Дороболорунга хеги сакахер информационной берики хага сангар частага тахардун кориагат студияга Евгений Тойтонов релибин. Магнекл гастык сюрин сонунтан. Рик автодор телета аспыцылга 1 миллиард 300 миллион солпубайдах үлене ытта. Быйыл не был угар хан асфальтовый завод алан турурухтах, потом тубутами лилиат. Кин коракка бұғылтан менюлем дена тақ саңа офис арылдан жон үлекер дюкелері үксәді. Бұл саңа арылды бұд мен үлем ден офис тоқтағаны кейінгі қоңыш өз үлдең әтенді ойығысқы кейі үйден көрірігі информация барты бәрілден тұрыр. Чүріпчі қаяқ сытығыр оғыс адын етілләтшілерін ұлыңқуға ұйалылар. Хеймекен улугар полиция сотрудниктара Дагестан Республика Тетансылдар икки кехиттен балтыра киле кыгыл көмөгү болжатылар. Бутугунан из дела министерствиятин пресс улуспата ийгиндерер. Тёрдон төт састаах эркихи ыытан ихермасынатын полиция өлөхеттере калма федеральный сол хетте үй сүйрбаксыз километригер токтоппуттар. Тимир көлөгө эрде жыгылага тардылы сылжыбыт сүйрбө тогустаах эркихи олорса сылжарабит техника ийин берберкелен биэс араз быгыылаах кутуулаах кыгыл көмөгү болбуттар. Сыыната төт аңар миллионтан такса сол кобайынан ағылар. Бербергі түмігінен бұй керкі хиаспы цыл алтын етіттан ақсын етігір дері Магадан облағығар көңілі соқ көміз көкс қоста бұттыра бұғарылында. Холобынан жылы көбітілілен бербергі салғанар. Бүгін Хатас Павласкай қайысқанан өріс олығар 4 тонна юқтақ транспорт сырытын көңілі әтілер. Местедігер гимы сонындағы салақ бұғымай гимнистер сөйтінілі әттірі мұз қалыңын кәмейді әтілер онына тұста бұғарыны ұлынылар. Рик автодор терелте аспыт 2019 сылга 1 миллиард 300 миллион солкубайдах үлен орда. Качестволах онына кутталы соқ соллар федеральный программаға кирсен сүнінен амма онына қаңалас улустаргар үле барда. Сақахерин үрдінен терелте 30 километр солу асфалынан бүрінде манынтаханан былырын үлеға кирбит марқа мостатыгар итенне тұтылла тұрар түйкен мостатыгар үлелетлер. Бұйылғы ғылға Рик автодор барығын 2 миллиард солкубайға терелдер бұланнақ әрде түхерселебек контракторы Тихар тердер сұрыптақ қаңала сұлығығар сүйірбе 5 километр сол асфалыға. Мантағында нүрба қораты хинағы соллары, итенне қораты тұмнар солға 15 километрді ақ сол участығын 2 ғылы хигар асфалықтақ. Был, конечно, объем. Это 2 миллиарда дерей тағы бұтын надо, и был 1 миллиард и сүйіс болғаны. Олен, это бәкір күттік, онық тұққана бұт сұлыған. Кәхпу бар деханады, бұйыл Нюрбалугар хан асфальтовый завод алан турурухтах, потом то вот там лилия техника, вот там обновись кынера, он на булхан объект кирир будет на нами или тугар оборудование хангабар булхтах, он тут все эти ханада, эти новые технологии на лихтах, пыт, регенерация один, олен основание это хан технологии на булхтах, он нами оборудование лихтах. Илдар Ханасен Николаев Нерюнгири районугара рабоча хырыта салғанар. Бүгін ақабағылық социальный объекттер үлелерін салғы білісті, мұжыства ден оғыд ройбетін тәпдегәддер сыңнелан лағырын өрмеуінін көрдейтті. Манна саңардар үлі бүтәрі ұғығар келен тұрар. Аманы сәрге қорат рейпордың сүргіті онына қарбақ әрге жейлерттен жону көрі программата түхе туылан ерін туламын яққа ұрыттылар. Ол күрді көрсі хүйге әбәхінестерін толар бодақ суы баға суық тұтатчылар үбі қарчыны бюджет көтінерек тәқтерін туғынан ихнәділер. Тұстақ программа 200 түхмеғар ұлысқа офсая ағуаны саңар тұхынча квадратына метрі еннәк жеттен жону көрір сорып тұрар. Етіне дәңі Айсен Николаев, Якут Угал, Эльга Угал, онна Колмар компаниялар аспы цылы қайдақ түмектәбіттерін онна инеке баланырын білісті. Жүкуске корыққа бұғыл салған сағыланы ғытта менүлемден аттақ офис саңа офис арылдан үлі ерманнан ехлейінне кең сәңа әретінілар үлі месетті барыта сырдатылар. Бұ офис үліға кейден жон үлі көрдіңі көлі әхіне бұлырын ғыттан 16 бірғынан үрді әбет сихілі Павел Никифиров кәпсер. Жокузгеге мен үлемден саңа офис бұйыл үліға кейдегіттен қайу үйе тұхынчы бион кейкерден үлі көрдісті. 274 кей үші оқы тұрды. Бұ көрдері бұлырынғыттан үрдік. Манайға тұран күн бүгін кейін қораққа үст тұхынчы 700 ағуан 9 үлі местеті бары білетінер. Бұ саңарылды бұд мен үлемден офис тұқтағыны кейінгі қоңыш өз үрді әғатенні ойығысқы кейі үйден көрірігі информация барты бәрілден тұрыр. Қандық сайықы кейден кейі үлі көрдіген сөбе, Facebook, Instagram, электронный почта барты бар, оны серге манна информация дызан январ 2-тіңші сүйтбе дебіттер, бұл тұқсынню үйгі қолы бұра олыру алын кәмейе
бу республикага ортотнан уан сетте тынче сетте мехак сүйбөт оскет эңнеспет. Онтан балана хамнас алын кемее манда сүйбөттернан сүйбөт түрт тынче агас мехак уан алты болбут. Бу офиске өле көрдөчүлөрдүн бир дестери Жокузго локтоого Александр Окоёмов. Кини себес онун энергетика колледжигер 4 жыл үйрөнөн барын сите бүтөр бекке армияга барбыта. Онун билигин идетете суук боллор саңы офис көмөтүнүн үле болла. Буллума. Кандыга? Туугал эне? Продавец, консультант. Глория джинс. Он этитоха евросетька. Онтан Людмила Павлова пенсияда ксара жугаан баран терилтете үлететтен токтутан сир каллан иккардыгар халбыта. Мен бала рукоттан бен поварды хиджем, он повар язык оды хиджем. А так бала бия балая тох тендер бобуды. Олим бала сокращение ордулар. Онтан бу пенсияда ксастах джону юретелдерин тухна истебитин ду? Истен, истен, истебитин, конечно. Олим бала ана лохана долгой давака хиджем, билевин. Син бир көмөлү хөлдөргө 2-нче сүрбөт 4 жылга дейли тилери барар ага көлүүнө дейин аттаах федеральны брыеку дедир. Ол Черчитинен Холовра былырын ага 139 агам саастаах жон үйөрагы билинил быттар. Ол курдук быйыл 50 плюс тен болан берде. Эти бу пенсияга таксын 5 жыл иннигер үлөтө суук жондор үйөрөтээхинген онуна үлөлээк да боллактарына кинилер жырыктаак онуна үлөнүн томболаркына эбетер меселерин улартаркына эми үйөрөтөбүз. Онтон республика тамынылыққа оптимизация черчетінің бұйыл 606 тәрілті арас қалғаттан сәтті түгінші сәтті 112 кені үлететтен тоқты тұрын туғының әрдеттен белдерін тұрар. Онны қолыбыра ұғыс алдың ұғығыр сәлдік балығыта сабылылан ұғантан тақсы кеге үлететтен тоқты оты. Балығыға сүрбе сыл өлі ләбет Маргарита Алексеева жырықтақ болуы кейінігер кәлі. Республикага үлем месете тақсыра атчыра қалбаң не тұрар. Қолыбыра бұйыл 9 түгінші үлем месете бар болдағына бұлырын батчаларға 10 түгіншеттен тақсеті. Ол әрі аспыт сыл бүкінің күтті тәңіне атаққа үлеті соғақ саны аны 1 сығынай 6 дегетейінен күрі. Павел Никифоров, Ильяс Румятников, Саха телевидениеті. Сотору кеменен Жокузской куратас колаларгар маңнегі класка сұрттары сағаланы. Уруттырып бүттер тыыннақ очар катурары бит боллақтарына аспыт сылттан анал сайтның өкейрен саяпка берер болбуттыра. Онтон бұйыл маңнегі класка сұрттары туо хуратылақ болбутын үхі студияттан сихилей кепсәрі Иван Яковлев қолбар. Ваня Дұраба кырачанары қаханытта маңнегі класка сұрттары қайбы. Женет өкейхәм. Кыржык урут огоно скулага суруттары тыыннаак очарат быгытынан барар боллугуна 2017 сылтан Е Якутия деген сударстыны өңө порталын нөңөгү тыллар. Улустарга маннык интернет нөңө сурутуу эмие барар. Орайондарга сайыбылайняны тутуу күнө жыла тустуунан колобура бул графика ланкөрдөккө сорок улустарга номуну сурутуу сагаланмыт. Бүгүн жаңылар бастыгы класска кирээчилерин испектедилер. Олгунан баран баяр үгүстергер олуннуу маңнаги күнүктөн сагаланы. Улустарга суруту арастаар боллагына Жокузкайга бастыгы класска докумону 2 түхүмөгүнөн туталлар. Бастыгы түхүмөк 9-нчу хүрбө 5 күнүгер 9 частан куорат сүрбө муниципальный сколта сайыбылыняны интернетнеңү ылыгам. Оттун 10-нчу маңнаги күнүгер эмие сарсырда 9 частан e-yakutia.ru сударстыны өңө порталынеңү калбыт сүрбө үз үйрак тарилтете сайыбылыняны тутуктарам. Сантар булакка маннык интернетнеңү сурутууну аан бастан 2-16 сыллаакка үхүс онна хүрбө бес номердеги сколалар сагалабыттарам. Интернет нөмірлерге оны туз кабинетке келерге түрепіт хаянды сударсыны өңі порталғыр бігергенмет регистрациялы болуқтақ. Салғы илывыт сайка келен қанына олырорын олабетер муниципалінет әрелегетін талағыт, қанны көңіні туғанарғытын бұлан тұруырағыт, жә ол кенне анал балағыны толырын баран саяп қағытын ұйтағыт. Интернет нөңі сайыбылайнаны бербекетін кәнне келін түріпіту электронной докумону бігергеттеге сколаған ұрықтырам. Өскөтін әрде бербет электронной докумону джин докумонутын күтті сөп түбеспәт түгенігер тұта аққастылылар. Оның сайыбылайнаны толар орғытуар бері да сыспаққа болғойын сұрергі тірденер. Оның сәрге олуңы маңнайы күніптен сайыбылайнаны сколаған жан берекқа сөп. Икітенші сүрбес сыл отын маңнайы күнігер дері бастығы класқылы болғучы оларыр адырғынан барар. Оттын отыйттан қанына месте барды, олы сколаға түріппіт сайыбылайнаты нағалығын тек сәрен сөп. Женя? Мақтанавын, Иван?
Сахану ротун биллер улулон кохуттарыттан бийдестерей на кенти Тимофеев теплоухав болар. Кенитюрябе дөдютугар чурапчулуғын қаяқсыт негелегер ухиян итилячилергер олонконы уэртеллер. Салгы чурапчиттан биге корреспондент Нюргена Осипова сырдытар. Каяқсыттағы күнчән ұйяңа ике группанан төрден бир оғы ұйыллар. Ұйян Луска сақатөрет эпағын Олонқону анаан өретер ұйянлардан бирдестері. О күрдік Олонқону анаан өретеге каяқсы сергер түрәуіт өскәуіт сақаға бастықы жылу Олонқоуд, Инокенти Гуриевич Тимофеев Теплоухов манна сүрін тирек болар. Кәтақтан ғыдылар конкурстақ бұд, сыл көтіп өті ғыдылар. Оннотон орион чурапчулугун дитсадан оглора ким тоғ билимне анам баракталлар. Ухиянга фольклор жаргар чабаргага уанна Олонқону анал көмөлөк диен программанан ого төрөбүт сахатын тылын түргенни кылнаргар тыла хе чолкайдык сайдаргар жарыктылар. Маны теңе кас четвер айы саха күнүн ыталлар. Четвер айы дитсаптыгар саха күнүн ытабыт. Олонна аспыт боллаганна хасырдаттан сакалы ахынан ахыбыт. Онна боллағана оғылыр бір сақалы таңналлар. Онна әбеттен кейхе оғылырғы сақалы өбігі ойнуларын ұтапты. Самай сөбілілері ойбантон ұлағын, онна боллағана қардағы соғып тұруды. Бұ Олонқонон жаргырар оғы тыла айдыр. Чолкайды саңарар болар. Мұчалы да хаңарар оғылыр үрден Олонқоға сақалы хаңарар болалар. Қолыбыра Күрубай ханна құлын құлыстыр Олонқо таблицата. Оны бұлла бұғылар бұлла бәлер солбық бәлие болалар. Олонлугуна неме бұл солбық бәлиенен үйрете аты бұд. Бұ күрдік жылу Олонқоғыт Инокенти Гуриевич Тимофеев Теплоухов түрәуіт өске әбідді дүтугар қайықсыққа сақа түріт айымызын Олонқону үйретен, оғы қаратыттан түріт сақатын тылын ұрастық саңара үйренергер олы куралылар. Нюргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телебинете, Чурапчы. Білігін реклама ол кенеттен мандық сонунары. Кепсех пәді. Дойду президент Владимир Путин Сибирьге онна уху келенге төлбелен олырор ағыяқ саннақ нұроттар тылларын үйеретіне суданысты өйеға денетті. Сафроновтар джекерген татты луғын амматығыр бағыны қағайс көйтерінден тағарлақтық үләлейлер. Хәм бүлгер қандар балар, отчетка, сайын үләға ұққа. Сунтар улуғын кирестяқ негелегер улу көйігі туғыламыт үгіз үлі ұтылар. Қас бейді халлатыр кілі біт, халлаты бардан қарттыз қалан, оны көміз бұзық, оннан ұрыямып, болу саппыды, таңаттық бұд. Сибирьге онна уху келенге төлбелен олырор ағыяқ саннақ нұроттар тылларын үйеретті сударыстывы түттен өйбілі ұлыға. Бұ тұғынан президент Владимир Путин национальный сығынны ғыларға себет мұнеғын түмігінен сұрдықтата. Оның туста бедемстебелер қоту Сибирь етенне уху келен ағыяқ саннақ ұмықтырын тылларын төлебі тыл бұғытынан үйеретілерін ұрытын көректері ол түмігінен қас ұхуячы тейбеті анарылыға. Бүкенне түрәбі тылуына литература жұталарын әбей білімдәғін тұрымданар. Өсті бір қайысқанан ағаяқ саннағы мұқта бірісті бейтелдерін социалына үйәуін болар. Өсті жонларға әмие болғымта ұрылықтақ. Оттан федерация сөбеті үрдік өрек қығыларғар бюджет мейсетін үллері инері ген ғылайатшыларын онына туста бедемстіве петті әғуліхеттерін күтті бұғыл маңнайғы кварталығар жүлі хектірі. Білігін үрдік өректтерге сөрбет өт түхінші бюджеттен үбіленер месті бар, түр сылынан бұсы пара 99 түхінші ғат ейіқтәк. Мантан бағыя рүксерге енерге тұрылыға. Оның местетігер қанны кедеға қас местен адатын ұрытан анарын көріқтәктір. Оныңға бей бастықынан самай ирденер қайысқаларға квота олықтан оқтақ. Бүгін дойдүрдінен аспиранлар күннері Хотуғылу Ленге Федеральный университет кабілігін 300 биохонтан тақсы кей аспирантураға өрінер. Кенілер чинчейлерін онын аспирантура бүгінгі тұрғын кығылғатын келер материалтын білсін. Айсен Прокопьев өйгер бұғара тобула сылжаргар бір бүй қаны дағаны білеті әтағаны сетігі кереті. Тоғы дейтір нанотехнология нематынан олы құраты материалы аян тарықтақ. Әдір кей диоксид кремнии плазманан тіктаран ол кені сылыттағына састаба кітатар, оны көндірі ғырыфын материалтан сүйінен түгіл түргенлік электродтары арықтақ. Электроника тұғанылыр, хамы бастықы тұға. Электроника, бұл аппараттар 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 бұл аппараттар
Наукаға қардығытын Айсен радиофизикаттан сағалаған аспирантураға үйес сылын үйренер, онтан Қотығулы Илінгі Федеральный университетка білеген 300 бейенке наука үрдік үктелін дабайыр. Сүрбе түет научный тасқолтан үксе педагогиканы, тылы женчиелдер медицинаны, экономиканы диринетен үйретелілер. Аны билигин историяны сегетен көрдіққа робна бүгін 90-й сүйбе бір күнігер, 90-й сүйбе бесіллақан, отчыларға саннарком үрдік өйрақ күхаларығар научный үлігеттерден балығыняны бігергетер. Онтан саға сірігер аспирантура 90-й сылларға тәрелден билигин әлбәк кейі наукаға қардылады. Джеол бастыгы суолу тәлерге Англия тылыгар оны философияға экзамены бұлгучы тұттарағын. Оны тәне талбыт қайысқағынан тұргутуға бүдіруе соқтақын. Анастасияға ол улахан сүгіхер болбаққа білеген саныр саната, білу экологиятын туғынан социология нематынан анары кемкету. Интернетка жон санаты, онны бұл проблема тула, жон қайдақ тугу әтінерін көрді біт, онтон икес түхімеға бұл улыстарынан барымыт социологическай анкетирование тақтақпыт. Аспиран үлете атын көрілеқ, сан келлерілеқ, олыққы тұғалақ болуқтақ. Оғынан бұран кені научный диссертациятын аспирантураны түмік түйрігері болбаққам, қаздасыл қойтатан көміз күйре көңіл. Ирдебіл білі сымнан сыллата Россия аспиранырын 12 бірігінам, үшуаны степені ұлар. Анды тұран Бусас университеті 39 аспиран бітербітеттен бірерге научный степені көмізген вопрос күйіске тұрар. Бұл национальный проект наукады түгін көрдіғы бір сүрін индикаторынан болдығына көміскәйін ұлатық тақты. Ол ең болдығын бұл дөйді президенті Владимир Путин, бәтін әтетекер болдығын әттелі бұл. Екінші хүйбеті сұлғады. Жөдің хастырын сеппіт, үшіні дақсанлары ұлатық тақты. Итерері диссертационный себет Ақсана Россияға білі ағыян тұрар. Бұлырын батчаларға үкі тұғынша себет барам, сыл бүдіуде түйес үзірі сүйбе қалынам. Университеті ұллаққа бары суға түйердері диссертационный сүйбе үлелер, бір итінлік қалғаға Айсен Прокопьев мұхиттара сыл жар. Мен кәнді шылан күрген мұқпен бұл тұқпынан қайыс қабынан. Өлігім болғаны атын қоракқа Қатай әдер кейі бүтін Россиядағы инженердер конкурстарғар күйен Симферополға научны үліғын көміске әден үңір бұттар. Онан әрел ұлахан бәй білетігер научтай анаргетігер етеніне бағар университетка диссертационный сәбет әбілле ден. Айсен Прокопьев балтыр асылынан аспирантуратын бітерехтәяқ. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чекускай. Айлғаны қырыстағынға тұлылы рейгеға чөл тұруқтақ болудығар үйнер көлініне кірер дегіттен сығырыққа. Итіндік сананы ұлынан алроса кампания бігігі бір өлісі қолары бүдден республикатағы конкруғы білдерді. Сүрін тәриятшын күтті бігігі мені дегі корреспондент Артем Алексеев күрсен кәпсетті. Алмаға қостағын оны өбігі тұла. Тоқсыған нақтары, оны табу, бұл көрек туғынан сегілеме бағалысты әрдедір. Алросы кампания сүрін үлетін саға сергер үлдір. Өбігі тұладен көрек боларын туғынан интернет сетімінен, радионнан көк экран нүңі білдірілді біте. Көрек, ағас көрек болар, осколог олары күтталылар. Хәттелерден оны ғастырғыр дейлі хастағы осколог олары күтталылар. Республика қолырыр бару мүктар түрі түгестерін үйеттен үйеға қалырыр тұхыттан өбігі тұла конкурс тәрелінне. Бұл конкурс экология, этнография, культура қайысқатынан алырғысы компанияға сүрін ұрулы аңыр. Дәрі бұл оғылар қандық ұлыстартан, қандық районлардан кәрінер күті ұнылылары, оның қандық анала қатегестілер. Оның қайылағы атын кемсікті. Бұл республика бүті арас мұндығыттан бартыттан, хамы ұрақ ұлыстартан дәжі Нерінгірі, Бұлуын, Алайха, Устияна районлардан әлбәқ заявқы келді. Оны жүллір сүбе алроса әрі үліхеттері болбаққа әрі министерство по развитию Арктики, Юрегри министерствада, министерствадың үліхеттері, администрация үліхеттері алты финалігі талылар. Кайлах адын 90-й үй хүрбе түйет күнігер, мирный коракка, культура кейнігер, алмаз культура кейнігер, гала-концерт түмігінен білі аға.
Алроса бүгүнктөн урата өссатын хандыгым эт оглорган аллар биреги ыйтарды. Бу бүгөт ладен күрәх 2019 жыл алроса социальная экологическая терәһеннәрен түмүктүр күрәх болар. Икенче хөркәлбет, икенче хөрбәлгә биңге буламыткен. Әлбәх интерегене оглорго, скологоларгар анан проект белемне нәҗәр. Ул курдык колодец казык дигән книга тыксыктах бу книгага скологоларын бастыктан ахсыз класска диеле юренәчләр аемнелара урыгыдара кирехтах бу хумроникка. Онна үрдүгү класса оларга экологический квест ген терәһен булухтах, бу терәһен үксүн улахан класса оларга биле идеталларга көме боларга анаммыт. Татылуғынан манехлегер олорар әдер кейі Дмитрий Сафронов 2015 жылдан бағына қағайсту әтерімді. Эхелегер сағалатшы фермер ғыраңы күттан балтыра мөлеуіннеақ үбі өйебіл ұлан тұрақтыр атылас бұд ұнағын нақсадын әлбәппет сейлі кәлер сюжетка. Саңа мәмі әмір болады. Біппі, де. Мәнде, бүтін емін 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 е Әбілі бұл бұл түрігір қотан үтчетін маңылан желәқтір оғақтан алажы саламат астабыттар. 90-й томыран тұмдығығығыр бастығы сөйе бүттірен ол оғыны бірігір қотан бұл үтчетін аяқ тұтан ұлғысты бұл. Бүкінтен қотан түбіге білі әлбір, мантан саас өссі алтта ұнықтыр үрін көтелілер. Ұғалар құрығыр мостақ байдарын дәлетші ағаталылар, күнге өсті өті берелерін тағынан әбі ағылығынан қатағылылылар. Түнде дәрекекі ғыламна әттен бұланырын толырықтырын ада, бірімекке де қайып, әмбі ғырқандар балар, өтчетка әйін, сайынғы үліға өкка. Димитрийга иелек агата сүнккен көме болалар. Иелере ыңысыт табыт үрүягар тирагарен сүйү төрөлкөй онна элбек үттяк боларын туугар көңүттен сагылан эбии агалыктарын быспат. От сыетин лабыкта кутабын, она карма кутабын гранулированный. Оны жебетер ити уну оргута манна кутан бөскөтөн буддук күнгө хасырдан актар бутун атабыт. Онтан бу күнүс буллагына бараскулар бутун атабыт. Көңдүр бү көмөтүнөн былырын бир ыңыктан туонна агы сүз литре үтүлбуттар. Бу курдук төмүк таарар соруктак Сочут идетинен Александра күннәгенен барытын бәлетенер иделәх. Былырын баланна 15 курсатын атын ортатынан 10-ча балар балай хорықтар біле батты ренкемдерігер. Иненен переменнача 10 курсаттан мен тығынчалтам сүйіз бейін алтта ғымыды ұлылым. Құролып бұтын баланна былырын 9 елеға деп деме, оны бір атыр дақ бұт, онтықай бұттан баланнатын сүйіз отучы құролығы иделәх деп. Инникетин ынақтарын ақсанын әлбетер онна қотонлорын кенгетер бағылақ Сафроновтар саңа түрі бүтінерейдерін ұнвыкадиян атыр туғынан толқұйыға түйен қалылар. Жанна Бұрмистраба, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Улукай хеттон бесылыгар білімнені қанна да тәрәхінне ақтик сағалынан әрер. Бүгінгі түйе бері бітігер сұнтар ұлығын кересті әқнегілегер аға көлеуінен үйеті тегі туғыламы түлені Ольга Захарова білімнерегі. Үті өкінінен, бұйылғы көйі сыла сұнтар ұлығығар үйетіті, онына ұтықтабыл сүгірі сылын бәлетінен ағар бігі білейін керестіақ нәхілегер көйі болосы тұғар дейін кәлін тұрабыд. Александр Николаевич, үті өкінінен үсіт өгіл, онына бұ әйгі нәхілег кереттен сәріге түхі кейі бар бұтай, төнні бұтай, онына осынан бұсылға әйгі қайдақ туақ үләне тұрымны ғуд. Бігі нәхілегтен осы 112 кейі баран туаққа әріге күттіні ұлбыда, олардан түгін ағар келі біттері 36 кейі, әріге талануға қабыттыры 76 кейі, балаттан 76 кейіттен 32 кейі білеген сұрау соқ сүппет атының әжалар. Оны қас бейді халлатыр келі біт, халлаты барыстан қартыс қалан, оны көміз бұзық оннан хұриямып бұл. Болу саппытын аңардық бұд, оны бұл бетон өлелері үйтек бұд. Сәрі ұр тұна қасбедді сақа ғылын тары бұта. Мәйік бомден сертен 1902 сыл бес егер ине бей Афанасий, онына архив Афанасияптар ағадойды ұлы сәрі етігер бар бұттары онына әргілі бәтәктері. Кеннер ұтық солларынан иелерін қатысқатын тұп бұтынан Августина Платонова. Бұл мен келен түрегерім ұрқыта Восточная Пруссия, Кюнисберг город. Білімейте Калининградскай облысы, оны Калининград көрді болыр. Бұ келен тұрар хет бет үлде ғырыған тыннақ, қапқалын бұ кеппетшілер дәғі, істенілер дәғі, абарын етелмей. Форт номер 5 тені бет,
он нахертывает, бубиги кельбит сил, будет 40%. Мэнна серий респит, восточная Пруссия, на Ульверга серий респит, тайбит, харалла сатар серин, и ем, когда требует убайин, харалла сатар местет, он кюрю из тиболар. Оттон кересте орто школатын өрінәтчелері тусана бұллақсылы дегнәқ өететі онна сүгірію аяныттан сағалатылар. Кырықтақ сәрі болбуд, әлбәқ кейтіна бұстывыт старай Русса, Илмен көл, Ленинград блокадатын сіддегер сылжыбыттарын, үгістігеннерге қарақтарын ұтын көтамматақтарын туынан әрсана аланы урогар кепсәтілер. Кирестяк орто школатын искра баянный патриотический клуба и тюкурдук сюрдях альбах улени итар олдегин болуа бо токсоню сюрба тогус кюнигар. Кыи кюне болуа сюз хону калладен улустағы старт бо осколаттан берилляга. Сахалы тылнан тақсар бүгінгі хону мөтетінник, әденге болуң көрсек қадері.